Ttɛeddayeɣ-d s wayen akkagi i lawan-agi, ad awen-iniɣ azul fell-awen i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akked yiwen inebgi nniḍen. Ass-agi neɛreḍ-awen-d Zubir Reǧǧaǧ. Zubir Reǧǧaǧ, dɣa d win yettwassnen mačči d kra, surtout di Lezzayer, imi yexdem ar la chaîne 2. Dagi daɣen iqeddec, chaque fois ad tili tmeɣra, ad t-naf yettili di leqdic. Donc, Zubir, azul fell-ak. Azul a Lḥusin, azul merra wid d-yettwalin, ama dagi di tmurt n Québec, ama berra n tmurt n Québec, ama i Lezzayer, ama i tmura nniḍen. Zubir, ad k-iniɣ tanemmirt i leqdic i txeddmeḍ akk dɣa dagi. Ass-agi neɛreḍ-ik-id i wakken ad d-thedreḍ ɣef yiwen ugala neɣ ɣef yiwet tmeɣra ad theggiḍ, ilmend tesɛiḍ waqila sin imuḍan tebɣiḍ ad sen-tjemɛeḍ idrimen. Ma tzemreḍ ad d-thedreḍ akka cwiya ɣef annect-agi? D tidet a Lḥusin, ulamma ahat imi d-tenniḍ ttheggiɣ, mačči ala nekk i yettheggin, tettheggiḍ ula d kečč, ama d iɣennayen ara yekkin, ama d les sponsors i d-yefkan tadrimt, ama d le public ara d-yasen i wakken ad nezhen tameɣra-agi, wigi merra ttekkin, mačči ala nekk i yettekkin. D acu kan, tikti, am akken i d-tenniḍ, tella yakan, imi amezwaru, yeɛni amuḍin amezwaru, d yiwen ilemẓi, ahat 34 d aseggas, n temnaḍt-nni n Tamda. Donc, wagi qqaren-as Mass Zidani Yunes, d yiwen i ihelken yiwen waṭṭan yuɛren, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wi isellen, meḥsub taqerɛunt n l'oxygène dima ar ɣur-s. Donc, akken qqaren s trumit, il peut pas s'en passer d'une bouteille d'oxygène. Donc, c'est une maladie thoracique, yuḥwaǧ i wakken ad ixdem yiwet l'opération di tmurt n Fransa, ḍelben-as-id tadrimt. Yiwen, yeɛni, ilemẓi i yuklalen, yeɛni, ad yeḥlu, i yuklalen ddunit, imi yeččur d leḥmala n ddunit, Yunes-agi. Acku yella yakan d aneɣmas, yeɣra di tɣamsa, yessaweḍ i wakken ad d-yesnulfu yiwen uɣerbaz anda i yesselmad taɣamsa, ama d le journalisme, ama d le montage vidéo, audio et tout, dinna di Tamda. Dɣa ttsellimeɣ akk ɣef imezdaɣ n Tamda, yeɣli-d di lehlak, donc yeɣli-d uqbel la Covid-nni, ar tura meskin, il souffre, vraiment il souffre, atan ruḥ à l'hôpital Michelet, ruḥ à l'hôpital Bni Messus, ruḥ s axxam, meḥsub il souffre mačči d kra. Dɣa, di dagi daɣen i zemreɣ ad greɣ tiɣri i ṭṭebba, axaṭer bedden ɣur-s akken iwata, ama d imejjayen, ama d ifermliyen l'hôpital n sbiṭar Michelet, tajmilt-nsen d tameqqrant imi bedden ɣur-s akken iwata, bedden ɣur-s ula d imezdaɣ nniḍen. Ɣef annect-agi i ɛerḍeɣ i wakken ahat ad jemɛeɣ kra n tedrimt dagi, s yis-wen, s iɣennayen, s icennayen dagi-nni, s sponsor, i wakken ad nɛiwen wagi mi qqaren Mass Yunes Zidani. Dɣa, am akken di Lezzayer aṭas imuḍan i d-yellan, yerna-d yiwen ɣer taggara-agi di taddart-nneɣ, di taddart n Saḥel, Buzgan, wagi Ɛezdin Cebbini diɣen yuḍen, yeḥwaǧ lemɛawna, ula d netta ad ixdem une opération di tmurt n Ṭṭerk. Ɣef annect-agi nerna-t-id i wakken ad s-d-, Smeḥ kan, gezmeɣ awal, l'opération n wacu, Zubir, l'opération, ad ixdem l'opération? Acu i ihelken netta? Ur lliɣ ara, ur t-xseɣ ara, icebbeɛ Rebbi lḥaǧa, le cancer du sang. Donc, voilà, ur t-xseɣ ara mliḥ di le domaine, mačči d amejjay i lliɣ. Meɛna yeḥwaǧ lemɛawna, akken yebɣu yili, yeḥwaǧ lemɛawna. Ɣef annect-agi nerna-t-id i wakken ad nejmeɛ tadrimt-agi, ad nexdem tameɣra-agi ass n 27 deg waggur ideg nella, 27 août, di tzeqqa, d yiwet n tmezgida, yiwet n l'église, mi qqaren l'église Saint-Fabien, di Langelier. Donc, agad ad d-yasen, ad d-asen le métro Langelier, église Saint-Fabien, ad afen l'adresse i wakken ad d-asen. Bɣiɣ ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa a Lḥusin, d akken ur lliɣ ara seg wid iqeṭṭun, znuzuyen, ttaɣen, akken s-yenna Lwennas Meɛṭub Lwennas, meḥsub ur sɛiɣ ara kra n tkebbunay, ur lliɣ ara, ur sɛiɣ ara aṭas n tedrimt, ur sseftaɣ ara, neɣ ur sɛiɣ ara, ulac ansi ara d-tekk tedrimt, i wakken ad t-ɛawneɣ, i wakken ad t-ɛawneɣ par le biais d'une entreprise i sɛiɣ. Malheureusement, ur sɛiɣ ara, ur znuzuyeɣ, ur ttaɣeɣ, donc ssneɣ kan lḥaǧa-agi n tẓuri, ssneɣ ifennanen, ssneɣ inaẓuren, ssneɣ lɣaci, ḥemmlen-iyi lɣaci, ḥemmleɣ-ten. Ɣef annect-agi i xtareɣ le gala-agi, d yiwen n ttawil i zemreɣ ad s-id-jemɛeɣ tadrimt-agi, ad jemɛeɣ tadrimt-agi i sin imuḍan-agi, nniɣ-d yiwen n Ssaḥel Buzgan Ɛezdin Cebbini, wayeḍ Yunes Zidani di temnaḍt n Tamda. Wala dɣa les chanteurs neɣ icennayen-agi i d-tɛerḍeḍ, llan deg-sen waḥed n setta neɣ sebɛa icennayen. Tenniḍ-d waqila, même akka l'affiche tettwaxdem, tenniḍ-d win yebɣan ad d-yas, ad d-yefk afus n lemɛawna, neɣ ad yettekki i tmeɣra, mreḥba yis. Donc, ma akken ẓran agad d-yettwalin la vidéo-agi, d akken Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, d yiwen ufennan i yesɛan leqder aṭas, aṭas, d yiwen i ixedmen aṭas n tezlit taqbaylit, ata dagi di Québec, donc giɣ-as tiɣri, ini-ak ad d-aseɣ, avec plaisir. La Mehdi Mazeɣran diɣen, ata dagi di Québec, nniɣ-as, ini-ak avec plaisir diɣen. Llan iɣennayen diɣen, iɣennayen dagi ttwassnen di Montréal, yella Ḥamid Uccen, yella Ɛmer Ḥamel, yezmer ad yili Ḥamid Saɛid diɣen, yella Ɛacur Zanuten, yella akk d icennayen nniḍen, yella Xaled Darmila, d yiwen i ikecmen akken iwata, yella Meẓyan Yasin, llan ifennanen diɣen, aṭas ifennanen ara d-yasen i wakken ad d-cnun di tmeɣra-agi. Sɛiɣ kan aseqsi wayeḍnin, tazeqqa-agi teqqareḍ ɣer l'église-agi, acḥal les places i tettawi, acḥal imukan i tettawi l'église-agi? Tezmer ad tawi alamma d 200, 300 yemdanen. Donc, d tazeqqa wessiɛen. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant diɣen i Ɛumer Ḥemmic, netta i ɣ-d-yawin la sono. Ɛumer dima yettili di ttiɛad, kina tanemmirt tameqqrant diɣen i Ucel Ḥusin, xaṭer nniɣ-ak akken xelleṣ, tenniḍ xaṭi. Tenniḍ-d, ulac uɣilif. La solidarité. Tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, imi kečč tettiliḍ di yal ttiɛad, tettɛawaneḍ-aɣ, tettɛawaneḍ-aɣ di tmeɣriwin-agi. Donc, Rebbi ad k-id-yerr lxir-is, et puis ad greɣ tiɣri merra i yimezdaɣ n Montréal, i wakken ad d-asen ɣer tmeɣra-agi, ad ɛawnen sin yilemẓiyen-agi, labeɛda ilemẓiyen i iqerben, kam imezdaɣ n Tamda, Wagnun, akk Friḥa, agad iqerben ilemẓi-agi Yunes Zidani, akk diɣen imezdaɣ n Buzgan, aṭas yid-neɣ dagi di Buzgan, aṭas yid-neɣ dagi di taddart n Ssaḥel. Donc, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan ad d-rnuɣ, gezmeɣ-ak awal, akken qqaren s wid tament. Le prix ur ɣli ara déjà, c'est 20 dollars, t'affiché, donc 20 dollars ur ɣli ara. Ur ẓriɣ ara ma yella kra yiwen yebɣan ad iɛawen akkagi, est-ce qu'il y a une façon, c'est-à-dire, à part les 20 dollars-nni, est-ce que txedmem une place, mi yiwen yebɣa ad iṣeddeq kan ssadaqa, neɣ ur txedmem ara i wannect-agi? Yella ttawil, xedmeɣ yakan, tam serseɣ, akken xeddmen akken di tmurt, serseɣ tibwaḍin. Tibwaḍin un peu partout, ama di marché Castel, di Jean Talon, ama diɣen coiffeur Ǧurǧura, Lounes, serseɣ une boîte diɣen, restaurant sur Bel Air, justement, rrif Bel Air Saint-Michel, serseɣ yiwet diɣen tebwaṭ ɣer Super Pizza diɣen, i yellan Jean Talon diɣen a Lḥusin. Donc, ma zemren ad ɛeddin yimdanen-agi, wakken ad ɛiwnen srid, llant tebwaḍin-nni. Neɣ ad d-asen ɣer tmeɣra-agi. Ncallah, daɣen, les sponsors, walaɣ akkagi ɣer lina, llan wigad k-id-ikontaktin, nnan-ak ils sont intéressés. Ma tzemreḍ ad tegreḍ tiɣri i wigad qui seront intéressés, ijdiden. Est-ce que yella numéro de téléphone ara k-d-siwlen, amek ara k-id-kontaktin, par Facebook, neɣ amek? Voilà, llan agad mi nessawel, les sponsors, llan agad d-yefkan yakan, franchement, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-yerr Rebbi di lxir-is. U llan diɣen i ɣ-d-yennan, agad i promin, agad i yefkan ttiɛad i wakken diɣen ad aɣ-d-fken kra n tedrimt. Xas ulamma ur exigiɣ ara un prix, nniɣ-asen ayen tenwam ad t-id-tefkem, mreḥba yes-wen, u xas ur d-tefkim ara, mreḥba yes-wen diɣen ad tnezzhem tameɣra-agi. De toute façon, tameɣra, c'est sûr, ad tɛeddi akken ilaq, imi ddeqs icennayen i yellan. C'est sûr, lɣaci ad d-asen. Nettmenni kan ad ɛawnen, tsemma xas amek ay d-nnak, mačči d 20 dollars-nni kan, parce que 20 dollars, ma meqqreḍ les frais akk i tesɛiḍ, ad tafeḍ drus. Donc, win izemren ad iɛawen s tedrimt, awi-d ukan. Ak-nini tanemmirt tameqqrant a Zubir, dɣa, ɣef gala-agi i d-txedmeḍ, ma acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Ad k-d-iniɣ a Lḥusin, aṭas imuḍan i d-yellan, cubaɣ ad d-iniɣ aṭas imuḍan i d-yettilin, a wi yufan a Rebbi, nekkni aql-aɣ di ṣṣeḥḥa-nneɣ, akken qqaren akkenni, yiwen ur yemniɛ ara, nul n'est épargné, meḥsub s la maladie, yiwen ahat ur s-iqqar azekka ur helkeɣ ara. Nous sommes tous exposés à ce genre de maladie. Donc, ilaq ad nḥemmel iman-nneɣ s waṭas, ilaq ad neǧǧ ciṭuḥ di lḥeqq-nneɣ, xaṭer ddunit tesɛa les bonnes surprises u tesɛa les mauvaises surprises. Voilà. Deg wawal kan ad d-rnuɣ, yerna lejdud-nneɣ zik qqaren-ak ssadaqa telha. Ssadaqa, ad d-iɛeddi yiwen d aberrani ur tessineḍ ara ad tṣeddqeḍ. Ssadaqa telha, tesseḥbibir ɣef umdan. Wala ak-d-iniɣ Lḥusin, deg wasmi d-yenker, meḥsub nufa-tt-id lejdud-nneɣ. Tura, iḍelli kan, seld iḍelli kan, axxam-nneɣ yeččur d ifennanen, ifennanen n tmeɣra ukermus, merra usan-d ar dinna. Brahim Ṭeyyeb, Ɛebbas Ayt Rzin, Massa Bucafa, Ɛli Meẓyan, Kamal Tarwiḥt. Donc, yeččur uxxam-nneɣ d ifennanen. Donc, akken llint tewwura n wexxam-iw, n wexxam-nneɣ i ifennanen, i ttnadiɣ nekki dagi ifennanen i wakken ad ɛawnen sin imuḍan, voilà. Donc, toujours, ma d agla, ḥemmleɣ nekki ad ɛawneɣ, ḥemmleɣ idles, ḥemmleɣ ccna, ḥemmleɣ diɣen ad fkeɣ lweqt-iw i wiyaḍ. Tanemmirt-ik a Zubir, smektaɣ kan d akken tameɣra-agi ad d-tili le 27, neɣ akkagi le 27, donc, n waggur-agi, ɣef 7 tmeddit. Di tzeqqa, isem-is la salle, smekti-d kan isem-is la salle-nni d-tenniḍ, donc, l'église Saint-Fabien, métro Langelier. Tanemmirt a Zubir, qqim di lehna. Saḥit i kečč daɣen a Lḥusin, u tanemmirt merra wigad ad d-yasen, tanemmirt i les sponsors, tanemmirt merra ifennanen.